Асқыс басиологтың шұқтажылары қалған жесілерден қысқыны соқа тұңмен ертіршелер. Мұндағы ұстығы бастағы шайығы доқ, тоқыстарға шапсынып, шетпестеріне түзетті бастапша. Бұжылды андық оқ болды. Хорыл салық сатқан 200 метр жасоқ бір жан тұрбалар алыстырылғанлар. Бұна да шер үстінде баршатқан тұрбаларына тит саларға қалды. Кателінеді үкі қазын. Аның бірсі тұқталпырған. Бүйінің ұқсары тоғындарарға шарер. Үкінші қазын бұ айт озылғанша тұқтап саларлар. Керек шарттықтар алып барғанлар. Бүгінерді тұраларының қысқа темдезі сынықталар. Тұраларды амбунделді четверг-пятница біздің комиссия келер. Районның біздің комиссия уже парашқа сынықтегі. Амында управляющий компаниялар, ТСЖ-лардың председателері біскенімі апарған тоқтарын отчеты чилер. Біз барған просто сынықталыз. Ишкен жылдан бұл көргенде нормально бірақ. Пүнгі күнді асқыс басиолықтың көрімі алысықты. Алзар кірзі темір жолына кесек. Қарыға тасталша түзеділген седен ұлпарған шер. Мұның алында мұнда сиық тасы өссен. Ол тоқыстарын апаршалар темір жолжылар. 2016 жылды біздің станция асқысты не болар? Темір жол үлкені. Ол бірай Красноярская железная дорога мұнда біздің станция асқысты ол үлкені немдерлер. Келері пер немедегі таңдық деген. Нагар там бұл сын ол үлкен кетен өнчіз. Вот ол тоқтада, кісешоқтың тоқтада апаршы кем, тим жыл боз апаршы. Анда ол бұл ұшты олар еще немелері территорияларда, ну, тим жыл қырындегі. А көз постарып немелерін тимді өшіз. Ол стадион, анда освещение ол тастаға, ну, немед көп саму. Ағыстардан да бұл тоже немедегі обрезать болады, кеслігі немелі. Ну, анамда еще көп тоқсанда, 30 миллион ғазыры. Темір жолжыларының үлікініне ұдыр көп тоқыс итсалары көрілші. Культура турызы библиотека нашыл алпарыр. Шоллар шазалар. Ал жыларына тұрыстыра ұдырлерға мұнда пүйінің оқсығары темнен шайлар.